Watukufu wa Jamalifu wa Indzuani kamili, tsimrongodzani assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ama wananyagu, mkintsi katsifanya direct mpaka beli kudu, tsilitowa ha wakati kawamba natsomia na madhwamana ya ijera waitowe, kudu la handa nakalifanya. Ivo nike hamuhutaswari harumwa i direct. Tsaka laliha, wala tsaka zirongoa amba nakoheya pvanu leo, nilaguwe ha Indzuani. Wananyangu, maha 49 ya Wandzuani, raharina maesha madilifu. Maha 49 harimwa Indzuani, drapeau yatru yaremwa, ya huuwa, na huulawa, na hutolwa muji. Na akiba ya Ndzuani yahirengwa yahenda yasterehisha wantru wangina Ngazidja. Na pvwana wana wa Ndzuani wasubutu, wajiyakinisha, wajikubalishidza amba wao wana wa Ndzuani, wasisaidia udhwalimu uri de unu. Kaina de mahakama première catégorie, wantru wa handa wahalalishidza izitaabu za Indzuani, yo de mahakama. Kaina de baadhwi za mazehu walio Ndzuani, wao de wantru wavili wakaomba wahalalishidza uharamu, wao renge waufanya ndjema. Rahilawa vavo, rija ripara ivo idahala iyo ikaomba de yajirenga, yajimilikisha Indzuani mba iyo yao, wasifanya zo wavendza na zo watamani. Ha udhwalimu. Wananyangu wa Ndzuani, namjue mba Ndzuani karakara tabiliwa ha ikalite yo. Wala wasi wa Ndzuani karakara mia introngo ini, wala karaka veli ha gashi mkirini. Kaisina ambudi wa mhuwa para dzina ntru wao, au nuwarongowe dhani, kaisina mana. Mana wao wasijijua. Wasijua zo zikaomba ndo wazijirisa harimwa Indzuani, ata ripara msingini mwa leo. Tatsiyani Ndzuani iremwa drapeau ya hufa. Yo de drapeau yahiremwa vavo. Karisina yangina. Be nsi disa wa Ndzuani. Ntrini de ritsaho? Risitsaha ntrini? Risizunguha ntrini? Ili jawabu mnalo, msilijua. Na wami nsimwambia namba, na ikaka rahima, ensemble yatru ya peuple ya Ndzuani, ranyongowa muhono ramdhubili shetwani ratsuwa wantru wani. Wananyangu, karavuka wala karitsovuka, karitsoka harimwa huulawa na hurengwa renda rahifungwa Ngazidja, ha izi nafasi za wantru wao, wahidhulumu na uwana, na huruuliyao, wala kawatsoziya, mana shini shahula shao shikaomba de washilao. Wandzuani nambwe matso mujaledze. Amba kula vwa hulawa mtru Ndzuani, azaliwa yoka Ndzuani, arenge raha, vubuzu vumdungu na baadhwi za wantru moni vavo, wamvingi wahimtiya na mankotsoni na hulawa nao. Be nsi disa wantru wao. Eba, wanyu usikinia wantru wao wakaomba de wafao. Nsi disa wantru wao, eba msijua uwana wao wadhulumilwao na wao waulawao, ha sababu ya intérêt za wantru. Msijua mba wana wao waulawao, wao kawakana ngia harimwa siasa na mtru. Msijua mba wana wao waulawao, wao kawaka, mba, mwakojua msijua imaha yao, au msijua ya maesha wakojua ya nshi lemenguni. Msijua wana wao wadhulumilwao. Amba wao tsi wana amba waka waja wamdhulumiani. Basi kosa la wana wani ntrini wadhulumilwao ha propre intérêt za wanadamu. Watsahao yezi zao waenshi harimwa yezi na pouvoir wapare warumilie Wandzuani wahiudhulumu. Nsi disa wantru wani. Swarafa lanyu ntrini? Wadjema zangu na mtafadhwali wanyu Wandzuani mbwe matso mujambie mba. Kavwasi wakati wa wasi Wandzuwani wasuhudjo umenya tsena na ntru ridewani. Wananyangu, naridjambe amba wasi karisina intérêt rizitumainiye na Ngazidja. Wala i gouvernement ya Azali. Azali asike ahidhulumu wana wa Ndzuwani na uwadjuhu wa Ndzuwani. Na waya henda mbeli na wantru wamdunga mengoni. Maana wasielewa amba labda mkini wasi Wandzuwani ritsofa pia. Basi nsimlavieni na Mwezi Mungu mba wanyu mwarenga raha harimwa Indzuwani. Namrenge raha fetre. Be mwisoni madjitso. Na iyo na izimke ntsini zitswani hanyu, maana madza rimsubiriani ta madza karitoshinda ramstahamiliani tsena. Wami tsisina mtru nimtumainiyao harimwa pouvoir. Wami mwana Mndzuwani, nahimo laguwa ntsilaguwa Shindzuwani. Be tsilaguwa luha ya mtru tsi yangu. Wananyangu, nahika karahima rafanya soulèvement harimwa Indzuwani rapara amani. Karisina suku ritovuka harimwa Indzuwani. Nahika karahima ralawa harimwa taabu, kaitsorikiri, wasuhukamba, djerikentsi rike na wantru wao, ni waifanya maudhuluma. Wasiderwa vao nafasi wantru wao. Wasiderwa vao nafasi wantru wao warere, wafanya zo wavendza na zo watamani. Wasiderwa buwa wantru wani zitswa. Be nsidisa mafundi yayo, nsidisa mazehu yao. Mumdala Mwezi Mungu. Hali mumdala Mwezi Mungu. Ina mana ntrini wanyu hungia mkirini? Ina mana ntrini wanyu hudjobuwa ziyo mwahimdhukuru Mwezi Mungu na vale mihono yanyu idja ya damu? Excuse me. Mihono yanyu idja ya damu. Ina mana ntrini? Yani mafundi. Ya mafundi yani dalili yayo ntrini? Vanu wanyu mafundi. Be wanyu mafundi wa udhuluma. Be wanyu mafundi wa huwa. Maana, Excuse me, boss. Munswamihi zi nizilaguwa una wanyu, maana nsidjuwa amba une fois wawe fundi udjuwao, au wawe shehu udjuwao mba mtru unu umwili wahe uyeni yana damu, imihono yahe idja yana damu, msusubutu mwende mwamrenge mumtriye harina mirabu ni mbanda swalidze. Musisubutu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ok. Bes ka makola le na karinga na tsena badili moja. Grillé, ma la titi swafi. Kauli vingu tojo ngdal dere. Musisubutu mrenge wantru wao muwatriya harina mirabu ni mbanda swalidze. Musisubutu mrenge wantru muwakidza mbeli. Msisubutu mrenge wantru mwahiwaabudu mauri wao de mwalanyu. Ne mumdala Mwezi Mungu. Wanyu mafundi jeje. Wanyu mafundi ntrini? Wanyu hali yanyu ntrini? Wanyu ajinabi ntrini? Basi djani burde zizo, zo zinyama. Zo zinyama. Na Mwezi Mungu nanswamihi hanufirile be utsu wanadamu wema. Maana, tsitsowona dhwalimu, lala kamba litsondro uwa mutru, nidje nimbubuliye masama, nimbuze nimhalalishidze. Wanyu mafundi jeje. Wanyu mazehu qualité ntrini, wanyu djanibu ntrini, wanyu qualité ya djanibu yanyu ya uzehu wanyu. Do uvi. Ata liyomba musidjipermettre harimwa Indzuwani, mwahirenga zinyama, de musikidza ombeli. Nanyi mumdala Mwezi Mungu amumbani. Dje musaha mali, dje musaha mkemba mufanyiwa maesha, ne ikemba vale mdhulumu wana wanyawe. Oliya hukamba wanyu ndo wantru walazimu muhime, mubadze mbovu, wanyu de muhima mwende muzaidia. Yeni mafundi ntrini? Ufundi wanyu de unu. Inde mwakondo soma ufundi, mkena zio, mdje mkentsi mfanye wana wa Ndzuwani qualité ni. Mkufuriye wana wa Ndzuwani hayi halini. Wanyu wa Ndzuwani. Wanyu wa Ndzuwani de, wanyu, de mana de halo mudjihasibu, mba wanyu wa Ndzuwani. Mlale muhime, mrongowe mba mna ndziya mwendo vira ha Mwezi Mungu. E fundi do uvi, aliyo na ndziya ha Mungu, ando virao. Fundi wo do uvi, aliyo na ndziya. Mwezi Mungu wo de bahe, wo de mahe, wo mwananyahe, na mwone haya. Wanyu tsika vavo kamwaja forum ya mafundi, wanyu zinyama, wanyu hayawani, wanyu tsi wantru. Mana uniforme renga otambu, mwihalalishidza. Vo zuzi, mfumo kamili wa tsimu. Wana wangavi waulawa Ndzuwani wadhulumilwa. Wana wa maha 6 na maha 4 na maha mingavi waulawa. Fundi Deuvi, ahima arema nkeme ntrongo ini mba he. Narihime rizingidze na Indzuwani. Narihime ribalidze ntrongo ini. Zéro. Yo mafundi. Mahakama de ivi. Kaisubutu ya hima, ya rongoa amba na ruzunguhe wade urude unu, ukadze kifu. Mahakama de ivi, wananyangu. Zéro. Ra vavo, wasi wa Ndzuwani, de lipurukula hila wa Ngazidja, lija Ndzuwani, lende larengwe hamasama. Mana mbwa ija be. Mbwa ija. Mwahilala mwimi mketsari mna mfaume. Mwidziwo denda mwentsi président. Dhwalimu ride lilo, nyoha uride iyo, mtaenda tadagana msafu. Na wanyu msihima mumwabudu. Vani undzuwani wa Indzuwani de uvi wananyangu. Mana leo, waswasaliye ratsoro. Wakati wa tambu, kusujo para mba wafungu na macongrès yao. Ils s'en fichent. Hein? Na wanya wabaki, basi, wao kawasifikiri. Kawasifikiri, amba vale, vwa wanadamu wangamiyao, vwa umati ulawao, vwa wana waulawao, wasondo funga na ziburu, wasalia wana mba hamu yao, de isima yao, vo kawasija waipara, wapara watia mavoshoni. Wana hamu, dezu. Wana wale waulawa zile zinyama. Basi Docteur Zaiduna shonga. Docteur Zaiduna shonga, mana ngawo mwendza shonga wa kuku. Yo de hali yanyu mtsahao. Mdhulumu wa Ndzuwani. Yo de hali mtsahao mweshi. Yani maisha shudili funtini. De hali mwa Ndzuwani ya pangia mba rahi ulawa namna yo. Na wanyu mwanda mwaifunga renyo, mwaibua zilindo, hahula fête na hunwa fête. Mwaja mwahingalia de zinafasi zanyu. De muziezao. Be wale waulawao, wale kamusu mwadhukuru. Wale kamusu mwadhukuru, mana wanyu de wanyu. Rimjuani nasi rimjuani kisha rimjuani. Rimjuani nasi kisha rimjuani nanyu na mbange fête. Besi mwambia namba uwana wa waulawao. Uwana wa waulawao harumwa Ndzuwani. Na zimkentsi harumwa ziswa za nyumba. Ili jukuma la uwana ni simrihani. Mana kula ajo harumwa Ndzuwani, wayo janyo harahana mnyawe. Kula ajo harumwa Ndzuwani, wayo jampampara hana mnyawe. Kavote ajo vavo, amba waye ana fikira la umma. Wana fikira la mimba za ufumuha. Wana fikira za hukamba zitswa zo zinere rimbwa. Be kawasifikiria maranya ya Ndzuwani, kawasifikiria istaambu za Ndzuwani, vo zuzi ntsohole yako tiliwa mavuruku, de ya vingwa yako volwa Ndzuwani wali. Wanyu wanadamu tini. Wananyangu, wamusikiti hampavi. Na himo ona wananya wantru mama waona makoko ya yakaumba ya simba mtsanga, hankofu zao, wapare riali 10 wandalise ulezi wao. E Zaidu usifikiria wantru wao. Hewe, Wandzuwani. Na muhime mke hashiri hashiri, mtabange mkanda wahe tengani, ajambie mba risihara ya wantru wani, riwatsuwe, hari na imili yatru. Be mtasikentsa hirongo wamba, vani kaitsokiri. Musimlinda dedeni da jamwambie ntsena. Rimwambie ni mara ngavi réseaux sociaux momo. 8 karibu ya 9. Ala hala wanyu Wandzuwani. Kula aliyo na mdjema zahe na mwana wahe. Na mvure mwana wahe amwambiye. Amba pvanu rapara pvani mtru asianguliye nguzi puruku. Mtru asikentsi abaliliya maondo, ne ya mnwa ne ya muwa. Be wana wawo ulawa pvapvo. Mtru nadjambe mba wahemeswa tso ulawa. Mtru nadjambiye mba wa mwananya hatso ulawa. Emtsoka maesha yani, au rike maesha yani namna ini. Rahidhulumilwa uwana wa ulawe. Rahiuliwa uwananya na uwandzani. Mako wananya tuna wa baba tu, wajehifa baharini. Hata maha mingavi. Maha mingavi, wanyu wa Ndzuwani. Dalili ntrini, maha 49, rayenshi nayo, ntrini de raipara, tarehi de ivi. De huliya shundri harimwa Indzuwani kula wakati. Inde tarehi ya Ndzuwani. Upare na nyombe, mba sijo kentsi, zike mba, wao kawo de wana hairi ya Ndzuwani, hairi de ivi. De hujo para izirasulumali za Indzuwani, mtriye de mavoshoni hanyu. Ha? Mtowe wana wanyawe makafara. Yo de hairi yanyu ya Indzuwani. Basi Mwezi Mungu kana humwenyesa ni ndjema. Mwezi Mungu kana humwenyesa ni ndjema, mana wanyu tsi wantru wa huona tai ahira ya Mwezi Mungu. Na Mwezi Mungu katsondo mwenyesa ni ndjema meso kiyama. Pvapvo nsambiya mazehu yayo. Wana mabundu wa mazehu wa walio harimwa Indzuwani. Mana pvwa mabundu, pvwa mpindi za nguo za mazehu zilio harimwa Indzuwani. Amba namfahamu. Namfahamu wanyu. Namfahamu wanyu, mbuze maongo yanyu, mana simdjuwa namba, mrenge mbi, musizihalalishidza ha ndjema. Basi pvwana mwendza shonga mlibwavu, tsule pvwa puruku lilio Farantsa mba, mbwa mba mufuti. Mbwa yo ya pvapvo, mlevi, nwa vinyo, mvura bange. Umufti unu, wananyangu unu kawaparo rengwa suku wavelo hade Ndzuwani, unu ndo pvolwa wa mavura bange, ndo wakaonayo. Basi wami Mwezi Mungu asinihasibu, na djanibu de zizo. Wo tsi mufti wangu. Wami hangu wo tsi mufti wangu. Wala wami hangu wami tsisina président. Mana Azali Assoumani wo tsi président wangu. Wo tsi président wangu nte wadzia mwanyahe. Wo tsi président wangu. Wala wami tsisina mbwa ya gouverneur Ndzuwani. Mshenzi, hayawani. Wami tsisina. Mana tsavote puruku, wala tsavote mbwa. Ivo lo nina kondo isaidia. Pvapvo mavurukuru de yani, narike hashiri na wayo. Wandzuwani namke hashiri na wantru de wani, narihime rishike pareni pvapvo, ribalilie ruwatowe pvapvo, ripare ntsi yatru, yo yatru. Mtru asirongowe mba, kwa hunu. Uja hunu no sifa, usingamia, mwana hasu ulawa. Wo mwanadamu ntrini. Usimlinda dedeni da ja hudaili. Usimlinda dedeni da ja huyu wo mwana Mndzuwani. Usilinda ujofanyiwe daba, vulawe djanibu za wantru, Jezu hambiye mba, ndunga de wami, wami de ntso shinda nuhutowa harimwa taabu. Waye kashinda djitowa harimwa taabu mtru wo, dagoni hahe, na uwana wahe, na uwadjema zahe. Basi jo tumaini ya de mihenoni haho, wawe mwana Mndzuwani, wende wamfaidishe. Abuza ja hukufuriye meso. Iyo de mwitsa hao. Madame, c'est bon, c'est par là. C'est pareil, carte ya sécurité. D'accord. Iyo de witsa hao. Wawe mwana Mndzuwani, zo de uzilindao. Zo de zindjema za wantru mwarengao mwakidza mbeli. Zo de zindjema za wantru mwarengao mwahentsa harimwa shiri. Mana wao wana wa Ndzuwani. Mwabubulia na masama. Be pvwa hika hufa, kamsuwakia warongowa mba narike na umwe imani na wantru wani, waulawa. Pvwa hika hufa, kamsuwakia amba watashahiliha na wantru wao. Rien. Wanu wantru ntrini. Zini djanibu ntrini, hayawani de, zini hayawani ntrini. Wananyangu, mtru na tafadhwali. Azunguhe pvwana akentsi avure mwana wahe amwambiye, mumdhubili shetwani mtsuwe nguo mbovu za wantru wani. Be wani tsi wantru mba wamvingia nayi. Na mwangalie gendarme, lopitali ya Hombo. Na mwangalie lopitali ya Hombo. Na mwende ya Bamba wala Mtsanga mwayangalie. Harimwa ezi lopitali zilio Ndzuwani kamili, iyo kaisina mana. Pashe la mbuzi. Zitrende ya maduka, mba wantru wandru wanunuwe walawe. Basi borwa djeli, wakoifanya mba, towa ndrenge, zo de zilopitali be. Pvapvo na wafanye mba towa ndrenge, be zo tsi lopitali. Vwana walio amba wahekentsi Mtsamdu wasalia warongoa amba Mtsamdu yawo. Mtsamdu yanyu de lopitali ya Hombo ile ya dili ya vale. De lashite ya Mtsamdu ile ya fitsili ya vale. De lashite ya Mtsangamuni ya dukwa. De nda ifanya. De terrain za Hombo zatolwa, zavingwa zanda zatamaniwa Azali Ngazidja na Sarkozy. Maskini. Maskini ya Ndzuwani, nsivwere ha uwa Ndzuwani, nsivwere hana uwana wa uwa Ndzuwani. Be wanyu mkao mwaja mwahirongoa amba Ndzuwani la dato. Nsimwambia ni mnazonga. Mnazonga. Mana wanyu, tsi wantru wa hukamba mwadamu, lazima aje akentsi na wanyu, arenge raha, au aje atsehe na wanyu, au mrengwe mfanyiwe wanadamu wema. Wananyangu na mtafadhwali, nsimnieni haja, wanyu wa Ndzuwani, nsimnieni haja, na muhime ribangane risikane mihono, rirongwe mba basi ivo karivenzi. Nsimnieni rihime rishume pare vavo, rihilo rishemeledze mba karivenze. Msiri ya hufa. Na kula siku hufa indungu ni mengoni. Msiri ya hufa. Be msilinda mwaja mwahivubwa moja moja. Wananyu wanda hiulawa. Msiri ya hufa. Nanyu msilinda wananyanyu waja heri wanda hifungwa Ngazidja. Salim Mahamudu hafi. Nsuhambia amba vwa suku na suku na mengoni mwa suku, una suku tsojibu wa Ndzuwani. Salim Mahamudu hafi una suku tsojibu wa Ndzuwani. Alhala thumma alhala, risikara hunani sidza hadisiyo, mana rangu suku, wantru mwakonda mwasaribie mba, waende harimwa vote rikari mharaliani ntrongo ini, ribalidza introngo ini, rimwambiani mba msendre, be nde ajali ya wa Ndzuwani. Aha. Lera wakavinga liguni la izibilete wakondo zitia, uka wakojua namna wakojibu na lwakorongoa. Eya mavuna tsaya nusiyaona. Eba wende ha wantru wani wana wa ulawa, ulwasaidia fikira. Au Docteur Zaidu akaende dagoni ha wantru wani, alwasaidia fikira. Hana renge wahe mwana anda wabadili na wao waulawa. Na mwambie Docteur Zaidu, arenge wahe wana, aende anda wabadili na wao waulawa. Mana nimwambia weni tsi simri ya wami, hangu wo tsi muntu. Wami de mwamfanya muntu. Rina suku na mengoni mwa suku wanyu wana wa Ndzuwani, muona we zimbovu zijiro harimwa Indzuwani, na wana wani waulawao, nazo zizidhulumishiha harimwa Indzuwani, mna suku mtsoreponde. Mna suku. Mna suku, wanyu wana wa Ndzuwani mfanya ntrongo zini. Na wanyu mjua amba unu dhuluma do hijiriwo vani. Na wanyu msubutuwo. Mja mkentsi mbunu na masaribu. Basi na mwangalie mkomo, de wakati kaomba, vozuzi wana wani, harina mfumo wananyangu, harina mfumo. Harimwa wana wane. Wa watolwa lemenguni. Wana wane. Ha? Wakati Azali Assoumani ajua amba vula wa roho Ndzuwani, aja. Vubuzu vumrenge na maguni ya wantru. Wamvingi wamfanya muntu. Na Indzuwani. Wanyu wana Ndzuwani hayakini ya Mwezi Mungu wananyangu mtsaha rimwambie ni jeje. Mtsaha rambiane qualité ntrini. Ata rishinde ruwe uwade unu. Unu uwade. Vozuzi de mwakava maji ya kotulwa malalao. Wanadamu wahifa vavo hilalia na malopitali. Kama ona zizo. Zo kamsiona. Vani wasa alama yatru wasuwa Ndzuwani ntrini de ritsaha rambiani wananyangu. Alama ya umwana Mndzuwani lazima ambilwe ntrini ta ailewe. Basi mkomo, ata mwana markabu lako sukuma, wana markabu wale wakoja wangia Ndzuwani. Na Azali, na Sarkozy, na Mustadrani, wamtihi wende na ude Ngazidja, alundra sifaidisha de Ngazidja. Kamwaelewa amba muwa pori ya Mtsamdu, wanyu, en personne, wa Mtsamdu. Kamwaijua. Wananyangu, mtsoniswamihi be, tsina utungu, tsina utungu, na himona zihijiro Ndzuwani. Tsina utungu, na hiwona wananyatru wantru washe namna yao. Watilifishiha harimwa Indzuwani. Basi ta intsohole ile yakatiliwa mavuruku, ne ilo tsimbiwa ngama, itrende hata sibabu mbavu wantru taka washinda tsena wadjizia, handza wasenda waifutsuwa. Be nsingisa ni Wandzuwani. Azali Assoumani kasila ntsohole hayi dagoni na djema zahe wa Ngazidja. Asila. Ha? Ensimdisa ni wanyu Wandzuwani. Docteur Zaidou kangulidza magunia ntsohole hahe dagoni na mshe wahe na wana wahe. Na hika nga anao. Kamsielewa. E mumono de mwana Sarkozy dandra fukuwa ntsohole iyo. Zo tsi kweli. E mumono mwananyahe wa Mustadran dandra fukuwa ntsohole iyo. Zo tsi kweli. Mana ntrini kamsibuwa zitswa zanyu pvo mwadjambia. Be mrenge swarafa la riali 200 na riali 1000. Lo de mulambraseo. Swarafa la riali 200 na riali 1000 wananyangu. Lo de laritsuwa nguo harimwa Indzuwani. Lo de laritsuwa nguo wasi Wandzuwani. Basi. Habwe nenda vavo, eh? Wavo lo de libayi la Shiromani. Watumpe wala wavavo wangie de malekoli mwe muwambie mafundi mba, na mdje mwende harimwa libundjilio latru be na hika kamwaenda, ritso mtruwani mahazini. Ini sirikali djedje. Ini yezi djedje. Yezi ya shuvungu fure ini. Wananyangu, nsimwambia namba, zo nakazini yamba leo nakodjwambia zo mazehu ya Ndzuwani, Mwezi Mungu anumba umu wa subira. Mwezi Mungu anumba umu wa subira. Na wami nsiwakabili na wantru wani nawambia haina namna nalaguwa pvo djana, be wallahi billahi djeli wantru wa wakodjua zo nakazirongowa pvo djana, na zo nakodjwambia zo leo. Tsisiamini amba pvwashe husuku atsosubutu. Ngalia. Rila wabeona tatu babali watsojakia. Atsosubutu warongowe mba waye shehu harimwa Indzuwani. Tsisiamini mba pvwa fundi akosubutu adja apare maswa, adjihentsi suku, amba waye fundi. Zo nakodjo zirongowa leo, be Mwezi Mungu anumba subira, ukupvo washa, pvubadiliha hawa yangina, na wami. Pvubadiliha hawa yangina, na wami. Pvapvo tsitsodjuwa, nawambia wantru wao, izi ndrongo zo. Be nsimwambiani, wanyu mafundi mlio Ndzuwani, amba namwone haya. Be kamwaparo ona fundi Mngazidja adja mparani wanyu mafundi ya Ndzuwani, amwambiani amba namhime mtrawe harimwa itambu ini. Be na hika wana na ntrongo. Hao hoho, wao wirenge ya raha. Hao hoho, warongowa amba, zo zahidjiri Mndzuwani, zo zihidjiri mshenzi. Wanyu mafundi ya Ndzuwani mlio vavo. Wanyu mazehu ya Ndzuwani mlio vavo mba murenge swarafa la mali, de mwalikidza mbeli, na wanyu mumdala Mwezi Mungu. Na mrenge dhwamana fete ta usoni mwa Mwezi Mungu. Mana kamsina ndzia. Na wami tsionea fundi uwo. Tsidharau na ushehu uwo. Aliyo mba atsosubutu anambie mba ana ndzia asondro zivira usoni mwa Mwezi Mungu. Mwezi Mungu tsi de mmangu, wala uwo tsi de bangu, wala tsi de mmaho, wala tsi de baho. Wawe fundi, idjuwe introngo iyo. Musirenge haramu mwaifanya halali. Be mana Mwezi Mungu aumba haramu, shile ashumbu kamwe haramu. Wala kapvatsi mwanadamu atsoshinda ashirenge ashibadili. Shile Mwezi Mungu ashumba halali, shile Mwezi Mungu ashumbu halali, wala kapvatsi mndru atsoshinda ashibadili. Vavo msidje mwarambia ntrambo. Munwe lvinyo, na ulo lisi mlezani, na mke hashiri. Amba Mwezi Mungu asondro muhukumu. Mwezi Mungu asondro muhukumuni. Aina fundi aliyo Ndzuwani amba atsangilidzia usoni mwa Azali Assoumani. Aina shehu aliyo Ndzuwani amba atsangilidzia usoni mwa Azali. Mwezi Mungu asimlindani. Maana mwa madhwamana na zinu zidjiriwo Ndzuwani, maana mwa madhwamana na uwana wafa Ndzuwani, maana mwa madhwamana na udhwalimu hidjiriwo Ndzuwani, na wanyu msutsaha murenge muhalalishidze haramu. Ata ntrambo, nanyi msizirenga muzihalalishidze haramu. Yani mafundi ntrini, wananyangu. Na munimbe déprivation ya wanadamu rude wani. Ewa. Muselewa amba, na hika kwaka para pvo djana, be lo lazimu udjadze kasha. De halo. Uyenshi harina maesha ntrini wawe pvo zuzi. Ata leo, de wadjadjibadili. Na vavo singia mkirini, kula suku, astaghfirullah, subhanallah, tsidjidjau, tsidjidjau. Ngalia. Mwezi Mungu arongoa amba toba viadji ntraru. Yahivira vavo, basi. Usononda fanya madhambi yaho wandra fikiri mba utsomregea Mwezi Mungu ndo amwambie mba, vale wami tsidjandjo tsaha vavo swamaha mana, tsilofanya introngo ile vavo. Vavo wanyu mafundi namlishe ntrambo, be risidjua introngo. Ha Mwezi Mungu toba mara ntraru, yahivira vavo basi, kwashinda basi. Usiregee harina madhambi yayo wayahidjirisa, wadjarongoa mba usenda, mana una ndzia undro ivira ha Mwezi Mungu. Kusina ndzia. Alahala wawe fundi kusina ndzia. Usidhulumu mwana Mndzuwani. Usirenge mali, wandra waikidza mbeli, ne wandra warenga mwana wa mnyawe, au wandra watowa swaribu mba, na mwarenge mwana fulani, aulawe. Be nsuhudisa. Lera wawe fundi au wawe shehu watowa liswarafaru de lini, walirongoa. Eba, una ndzia mba usondro vira ha Mwezi Mungu. Wakati wala washitswa, warenga na djukuma, waamurisha na taabu yahidjiri. Eba, ule awa, na wawe watowa liswaribu. Ntraliyo na mahosa malibwavu tsena raha na mnyawe dedeni. Basi wawe de wauwa. Wawe fundi, wawe de wamuwa mwana ule. Wawe shehu, wawe de wamuwa mwana ule. Be tsi de ule aliyo, amba alouwa kamwe mana wo swarafa lile lidja na wawe. Wawe de wadjatowa likafara lile, wawe de wadjatowa introngo ya likafara mba mwana au mwanadamu nadhulumilwe. De wawe, wawe de wamuwa. Vavo silale wakana conscience normale wadjambia mba mwana wa fulani afu, vavo wami nsilala dzangu mana dje udja uvolwa zira 2500. Wanyu mafundi na mazihu msaidia wizitambu zini mana mwavao vavo. Mwa harimwa Indzuwani. Na wanyu de msaribia ntrongo zini. Wanyu de mumremea ontso Azali. Wanyu. Basi aina zidjiro harimwa Indzuwani, wanyu de mwazitiha madjukuma. Na wami nsimwambia namba na hikaka mwahima. Mwaranyesa ufundi wanyu, mwaranyesa na ushehu wanyu, mwahima harimwa Indzuwani mwarema nkeme introngo ini yafa. Risimwambia namba risidjo mlaani, nanyu namone, mtsolinda mtsoona. Namlinde mtsoona zoso djao, mana tsomlaanini, nasi ritsomtusani mikirini. Wantsu wanadamu watulwa mirabuni. Na wantru wao musikentsi na wao kula suku, mwahiwaona, mwahiwavana liberté. Be vani nsidisa mwana Mndzuwani, usilinda ntrini, ntrindo sawa mbilweyo, na wantru rewani. De ukamba ule de mwananyahe wa bangu. De ukamba ule mwana mwananyahe wa mangu. Basi borwa Mwezi Mungu akomrenga, na waye, wanyao wati mpumu. Vavo nsimwambia ni hadisi, mwiyelewe. Amba kususu, ini muriki ya orila gwoleo, harina mouvement populaire Anjouani, mpaka moja asifa. Mpaka moja asifa, harimwa Indzuwani, na wasi sirenga shisiwa sha Ndzuwani, rihentsi, yo ritsaho rihentsi, rihentsi harimwa Indzuwani. Mana nsidjua mba ajali yatru, de Wandzuwani wakaomba wamo mvani, na wao kana maswarafa ya peu na wasi. Karina suku ritsokentso vanu vamoja na madhwalimu rudeyani. Vavo wananyangu kwezi. Ntsani mwambie gouverneur aliyo Ndzuwani. Mana wami tsi mdji. Wami tsi mdji. Be ari. Wa gouverneur Ndzuwani. Ari. Tsidjimba wala havi. Tsidjala wade havi. Mana mi tsi mdji. Ikoli ya Mwezi Mungu de iyo. Tsitsodjihalalishidzana ntrongo tsisijua. Wami tsi mdji. Wami tsidji mba wa gouverneur Ndzuwani. Hala hala. Ntrongo insi ilagua vani. Wami tsidji mba wa gouverneur Ndzuwani. Be nsambiya umuntru uwo. Umuntru uwo wami nsimwambiya amba alahala harina mfumo vuula wa wana. Na wawe karahuona wafanya izi ndjema za uwana wao. Be itaabu waifanya ulo mrenga de Azali Assoumani. De waja nao Ndzuwani. Mana vuti hadamu be. Apvo lazimu mwenye aja tawaze dzahe hadamu. De halo. Basi juwa amba una jukuma walitiha ju la uwana wao. Na wawi nsuhula vyanu hambia amba juwa amba una jukuma walitiha harimwa uwana wao waula wao. Wondro fikiri mwenye amba risuhudala, karahudala. Risuhujua. Mana wantru le wanyu, wanyu tatsu suku moja, ntsoka omba wami hangu binafsi, ntsoka suku, amba nimwefanye ni wantru, au nkentsi nimuhishimu ni vwahano, ta suku moja. Isuku itsoka omba Mwezi Mungu andrengela vavo basi. Vavo wananyangu wa Ndzuwani, nsimwambia namna ina amba, zina mautungu, na wami nsilinda. Mana tsikia amba vwa wantru watolwa harimwa Indzuwani, waje wangalie walio Maore, amba wasidailia Indzuwani yo au wasa waitowe harimwa taabu, waje warengwe vani, wende wafungwe Ngazidja. Niwambie amba kamwaelewa raha mana yaidi ya mahaburi yanyu, de mujo ya tsimbao. Kamwaelewa, be yaidi ya mahaburi yanyu de mujo ya tsimbao. Vavo risimlindani. Excuse me, boss. You have a text message. Mana vwa wararu waja vanu wa Shiwani. Nsambia uwawani. Amba wanyu kinyume rangu asubuhi. Basi uwana wa Shiwani wao waja vanu mba wakoja vanu waje wavirenge wantru. Au wakoja vanu waje watunde wantru. Na muwambie amba yayo de ya mahaburi de wayatsimba. Na wasi risiwalinda. Risilinda wana wao waja vani, waje watrendehe wantru wa ukamba tsa wende watowe makafara wana wa Ndzuwani Maore vani. Risiwalinda. Zimpinda zao, de mtsolinda wa maranga muyalinde, wanyu wawani. Mana nyo ntru wape wanyu mtrende amba wanyu kinyume rangu asubuhi. Wanyu kamwa paro dungwa, mwakidzwa mbeli, katsu udhwalimu de murenga mukidza mbeli. Nsimwambia ni mjuwe fete ntrongo iyo. Vavo mtru wasaribia wana wa Shiwani wao waja vani. Risiwalinda. Excuse me, boss. You have a text message. Be mwana Mndzuwani atsola wa Maore vani amba arengwa vani. Excuse me, boss. You have a text message. Arengwa vani amba asivingwa asenda Ngazidja nda afungwe. Nkini, katsongia Ngazidja, na wanyu mtsokia zo so hijiro. Vavo na mbange mrenge dhwamana zanyu fete. Vani kamwe atsikari sangulia na nguzi na wanyu. Mana rimjuwa mba madhama mlio madhwalimu na izi nafsi za uwana wa Ndzuwani, mutrendeha na madhwalimu na uwana walio mwendze. Vavo ini viaji rimaiziana, ini viaji, nami nsiregia ndrongowe, aina Mngazidja. Vani munkia ole on laguwao. Aina Mngazidja alio, kade Maore, kade Farantsa, kade La Réunion, kade havi. Mwana Mndzuwani ni viaji atsoulawa harimwa Indzuwani. Risifanya na daka na daka. Bale mwalo ritsimbialo Bushini, kamsijo ritsimbialo na vwangina. Wadjema zatru kawasilia shundi tsena. Excuse me, boss. Wadjema zatru kawasilia shundi, wanyu Wangazidja nsimwambia ni hatsiyo mwijo. Muritsimbia ba Bushini. Wadjema zatru na makoko atru na nana nyatru na mama atru wakoulawa momo. Risimlindani. Vavo aina mwana Mndzuwani adjifanya kungusi hayawani shinyama. Amba saha mpesa de avolwe ale. Asterehi na mwambie. Amba atsimbe kaburi lahe kamwe. Beka vasihibwa mwana Mndzuwani vana vashiwa. Ataka aripara mba ule mwa mtru fulani. Au mtru wa shivwahano fulani. De aja tu walisaribulile. Wallahi, na billahi. Na mwisike introngo iyo. Ndizo riso shizijirisa una mtru. Vavo, risijwandisa na huduku wa ini rishemeledzao, risijwandisa de vavo. Vavo na mrenge fete dhwamana zanyu, msaribie fete, mtowe fete ili ya maswarafa yanyu, muyaswarifu fete, de on verra bien, bien. Kavasi mwa mtru ajo ulawa tsena vani mba vwa mtru vani mmahaja funge, shitamba tsena matsoni, ali. Risire mashundi wontsi. Risire mazundi wontsi, wanyu tsi wanadamu. Wanyu wantru wa hukamba lazimu hime mrongowe mba, aha, zinzi jiro harimwa Indzuwani, wanyu wanu warengwa wanda ifungwa Ngazidja, wanyu wanu wanda rengwa wahiulawa. Wanu wakoda intrini. Kosa la wana wani ntrini. Wananyangu, nsifikiri amba mtsoniswamihi. Be tsina utungu. Tsina utungu, nami nsimia Mwezi Mungu amba pvwa suku Mwezi Mungu atsorwa swilisha harimwa Ndzuwani ka Mwezi Mungu avendza. Nsimia Mwezi Mungu amba pvwa suku Mwezi Mungu atsorwa swilisha harimwa Ndzuwani. Na wanyu mrongoa amba kaitsokiri, na mke hashiri, amba ile kaikiri da ikiri. Pvapvo wananyangu, hahukamba tsina zintaambisha opvanu nakentsi harimwa itelefoni yangu. Nsimmiani amba Wandzuwani narihime rike ma conscients, ritsahe ritowe taabu ini. Be taabu ya Ndzuwani nikakentsi liya, ntsaliyo hindri. Wawe mwana Mndzuwani udjipara Ufarantsa, djambiye mba una hamu na Indzuwani, Ndzuwani suhulindiliya na matarajio. Wawe mwana Mndzuwani uliyo Bushini, Ndzuwani suhulinda na matarajio. Wawe mwana Mndzuwani uliyo La Réunion, djifikiriye. E wawe uliyo Maore. Wananyangu, nsimwambiani mba rirenge Ndzuwani rikariva uwendza ankili, riono pvahanu warivinga. Na inde introngo ikao amba kawasitsaha waikiya, ili suala lini, na wami nsiliregeya leo nililagwe tsena pvani, mba luha ini kawasuitsaha waikiya, amba rikariva Ndzuwani wendza ankili, riono pvahanu wariveleha. Ini viaji risiva ya magawi Ndzuwani, ringaliye pvahanu ritsoenda. Hatu, pour le tout, nami nsirengi ya dhwamana ini nilagwe pvani, Ndzuwani pvwa suku isirumbwa. Ndzuwani pvwa suku risidjo ivura. Hahuvendza, mwahivendza, na kamwavendza, ha suku, na mengoni mwa suku. Ndzuwani risivura. Pvapvo wadjema zangu, nsifikiri amba tsisengedza mana itsakana batterie pvapvo, be umuhula nga ushindu uvuruta tsipara pvani, mtsonso wa mihina ika leo munikiya tsihe ya movu, ha wakati urile unu, mana zinu ho dzoroho, wakati ikao amba leo, wasi Wandzuwani nde riliyao, shundri sha wananya riulawao. Wasi Wandzuwani nde riliyao shundri sha wana waulawao. E wasi, twama yatru rihentsi di hadeni. Wasi Wandzuwani rihentsi dalili ntrini? Ata hupara pvani wananyangu risambiana amba risilagana pvani rilishane. Be pvwa muda au pvwa lera ntsoka harimwa ilibehe walini pvani. Rikena mahadisi yangina. Be leo kweli zina utungu, kisha zina utungu wananyangu. Na wami nsimia nambiye ya madhwamana ya i Anjouan Info. Nwambe mba, kamwakalinda mba nakodjo heya hayi swaha ini pvani leo. Kweli. Be nsimwambia namba Ndzuwani yatru, na Indzuwani na yenshi. Mbuze nambiye mba uwandzuwani amba narike hashiri. Be nambwe matso mdjambiye mba tsi Mndzuwani nda paro autorisé wamba enda wa manifester. Nambiye mazofera wa Ndzuwani amba wantru wawadja wamwambiyani pvo zuzi amba introngo iyo ntrambo, be itso, wasimlabeni be ile introngo yaka yakodjofanyiwa. Wakati ikao amba wadja wamaiza amba introngo ini dja idjilihana, be ile wadja waibalidza, wahima wadjibadili badili mamitsana, amba introngo ile, ile tsi introngo yakodjofanyiwa. Wananyangu wantru wasimhadeni. Be wasi risijilianani wasi Wandzuwani. Risijua na zifikira za umwana Mndzuwani. Aimo tsaha hafanye maupeu, inamna alala umindroni mwa uwanyawe. Risijue zifikira za umwana Mndzuwani. Aimo tsaha hadja tsimbiye kufuru Wandzuwani, halo adja hingia mamirabani, ahira iwantru. Wakati wa pvole swarafa mumkiye zwarendao. Na mwangaliye wanani waulawa pvo zuzi. Eba Azali nde yakamtia shughuli pvwadja Ndzuwani. Arongoa amba nsenda nende na to mwana wa tanga. Iyo tsi shughuli zahe. Mana kasina mswiba na mwana Mndzuwani aulawa. Iyo tsi nde yakamveleha Ndzuwani. Eba nde Docteur Zaidou. Ndakaenda. Na waya lala dzahe na conscience yahe tranquille. Ha? Maana, vula wa mwana wa mnya wala wa kafara. Lini de tabia ude zinde zitoziya harimwa Indzuwani? Lini? Msimlinda deni da mwambe ni bana mkadze kifu ivo na wantru de wani. Wananyangu, wasi karisina unanya na Ungazidja. Wasi kara paro ka wananya na Wangazidja. Wasi tsi Wangazidja. Wasi Wandzuwani, na mwangalie luha yanyu mwilaguwao. Est-ce que ya sawa sawa na Mngazidja? Wanyu wenda Ngazidja, mlofanya mfumo, mrenge luha ya Ngazidja mwirumia. E Mngazidja idja Ndzuwani, waidjo ka suku ngavi, darenga luha ya Ndzuwani airumia. Aibu. Msilinda ta mmalidziwe pia na uwana malidziwe de mtsoelewa. Msilinda wadjema zanyu wadhulumilwe, ata rikome. Bavo de mtsokubaliwo. Bavale vwazidjiro. Msimlinda dedeni wananyangu. Msimlinda dedeni. Msijua amba vo walio wao kava vo hazi yao ntrini, kawarengeledza be wao ndorongoa amba, na muje hunu. Eta nafu yanyu wanyu ntrini. Mana yanyu wanyu ntrini, wanyu wantru ntrini, wanyu kabila yanyu ntrini. Hodari yanyu do hujorongoa amba na muje hunu. Uwo do staarabu wanyu. Basi rangu leo, nsambiya mafundi yalio Ndzuwani na mazihu yalio Ndzuwani. Nsilekedziya sha na imahakama ya Ndzuwani. Niwambiye mba wanyu parmi ya udhwalimu ulio Ndzuwani, wanyu de mwauzaidiya. Wanyu mahakama ya Ndzuwani. Wanyu de mwazaidiya udhwalimu wa Indzuwani. Wanyu mafundi mlio Ndzuwani. Wanyu de mwazaidiya udhwalimu wa wantru wani wile pare wala we wahitowa wana wanyu wa makafara. Mana zini silawana na wanyu. Wanyu de mwenda mreme hisabu zanyu mwambe amba, vani lazimu paruhane shitswa sha mwana mudu. Wanyu de mtowa kafara lini? Wanyu de mwambe amba risa shitswa sha mwana mweu. E mwana mweu ule asondore wade hadeni. Vo mlio na zitswa ze uzini, hana mrenge wananyu malagoni, mana mnao. Mwatowe kafara. Be msondorenga mwana wa mnya walio mba takana ta azijua wala katsangilidzia na wanyu. Mwende mwawadhulumu. Leo mwa harimwa Indzuwani, msitanga na Indzuwani, msizingidza na Indzuwani, msirongoa halo mwavenza na halo mwavenza na halo mwatamani. Wasalia ukamba wana yezi yao. Tezi wadza mamao. Yezi ya mama nyu de vinyombe za madzi. Vwasuku. Nsiredja nambie Wandzuwani mba ile kaikiri, yo kiri. Na wanyu mrambia omba na muje hunu. Na mpare makini be vwasuku ritsoja wala kamtsorambia. Ritsoja wala kamtsorambia. Wala wasi wasalia karisiri sidziwa na Indzuwani. Ritsoja, mana hode hatru. Vavo risimwambiani. Iraha yo mkao mwaihima mwahidji nafasi ya na hurongoa zo mwavenza na zo mwatamani. Overa, wasi na wanyu. Be vwasuku ritsoja Ndzuwani. Mana Ndzuwani yo tsi ya mmahe wa mtru. Ndzuwani yo tsi ya bahe wa mtru. Ndzuwani yo yatru wasi wontsi. Wasi wana wa Ndzuwani. Wala kavwasi Mngazidja alio mba apasana na Indzuwani, amba yo yahe, mba ayo imilikishiwa Mngazidja. Kulla yaumin huwa fi sha'ani, rimwambie ntarilemewa. Mtsa rimwambie ni qualité ntrini. Mtsa maidho ade yavi, mtsa shiyo de shivi mbulio onyo Ndzuwani. Maesha ntrini, de yalio harimwa Indzuwani, na ika kusina riali 10. Ntrini, building de ivi, mwafanyiwa Indzuwani. De terrain d'aviation mlio nayo, ne itrende hapva shela nyombe. De lopitali. Ha? Na mwadise, wantru waka vavo wavira vo zuzi. Mpesa za Covid zakoremwa vavo, zahirengwa za ivelo Ngazidja. Zende de havi. Kamlishini wanyu Wandzuwani wasalia mwenda mwaiona haya ivo. Kamlishini wanyu Wandzuwani wasalia wanyu mlio mba mutshifanya haya wani. Mwaenda mwahielewa ivo. Be mkentsi roho mbi, de mrenga mwazibanga mwilini. Maana kamka hayi fulana akentsi vani. Kamka hayi, ule ajarendani, asiya vani. Yo de maesha yanyu mwadjirentsi yanyu. E wananyu mwasoma wahenda Bushini. De halo mjua swarafa delilo. Wo do mwarata mjua ritishao. Uwo do mwarata mjua ritishao. Ha? Waende wala wasalia wala wa Gabon, wasalia wala wa Guinée, wasalia wala wa Tchijavi, waje Ndzuwani, eh? Wanyu nde mwende mwamiliye. Be oliwa hukamba wavolwe hazi wafanye, kawatsovolwa. Wasijotulwa harina swarafa la peu, amba swarafa ndelini. Yandi ya maswarafa mwakondo somesa wana wao. Leo wantru wahintsiwa harimwa mabiro Ndzuwani, rangu mahakama, ata pia pia, wao tsi wantru mba warengwa wahintsiwa harimwa izi hazi zo, amba zini warengwa ha volonté. Amba walo soma waja. Be warengwa watulwa harina mabiro ya vote, wahalalishidza udhwalimu, nde warengwa watulwa harimwa izi hazi zo. Vavo zini zimeriteni. Namwone haya. Namwone haya ntrongo nde zini.